Hi, good morning. Good morning, viewers. Aji bi notun video te welcome kuri ase. Aji toh eman morning te joldi uthi jaise de. Aji maiki khan laga, ama khan laga talent walk program ase koa para joldi dukan te jai kena, pineapple dukan te jai na olop olai na rakhibo. Ena hoina olop joldi ghor te jai na church jabo naki bhabi kena na. Hoi, moi bi hodai church toh jabo napara hoi jai. Pineapple la business te busy hoi jaise. Aro pineapple toh morning sam sell nakurile bishi deri thaka la saman nohoa para na. Hoile bi aji toh program ase, church te jabo naki koina moi joldi uthi kena Anachang te jabole ase de. Moi Anachang te ja khan aro apni khan moi la vlog aji bi olop moi la pineapple khan apni khan ke dikhai dibo de. Skip nakurina morom para sai dibi de. Tai jun toh hoile utha nai, eneka ghumai thakishe de. Ekjun toh phone sai ase, ekjun toh eman serious ghumai ase. Aro moi toh hoile jai ase de, ready hoise moi toh jai jabole na. Ready hoi jaise, jai jabo moi toh dukan te. Tai jun toh eneka ghumai thaki ase. Utha nai de, tai jun toh eman morning nuthe. Moi toh jai ase. Cha banai na lui jabo koi kena. Cha la dikchi uthai na ase de. Ajikali manu khan, moi khan toh amon te hi bishi jai de poisa. Amon te toh 500 hisab bi jai thake. 500 nisna na pongjile bi olopman pongjibo nisna eneka jai thake na. Aro ek din laga hajira pura toh na amon te jai ja nisna hi lage o. Eneka ase de. Ajikali moi khan la din te toh amon chini thakile hi bishi khushi pai na etu karne. Ek din la hajira tu na, maiki khan la hajira 500 nisna pai aro etu hi sob jai ja hisab ase amon 1 kg te na. Etia toh thik se phuti ase o, bika bi na. Etu flask khan te gorom pani eneka hali kena bon kuri na olop phikai kena halile toh din bhor cha biya nohoi na thake. Aro direct thanda te bithor te hali dise cha hoile toh din bhor nathaki na biya hoi jai. Etu guru la dudh khan biya hua nisna na biya hoi jai de. Apni khan bi flask te direct nahalibi de. Etu olop toh gorom pani para hi sapha kuri na cha khan hali na lui jabi de koina etu bi janai ase. Morning te dukan jabo karne joldi uthile bi na eneka ki ki banai na lui ja time te na deri hoi thake. Hey, moi khan etu kam, etu bi bhal kam kuri dise moi khan na. Etu plastic toh jui te cholai le na hoi jai de. Gas te mistake para lagai dia la hobo. Joldi jabole bi busy, eneka ki ki cha banabo, bus bi banabo, tiffin lui jabo lage. Aro wapas ahibo napare, highway jaise koile na. Etu para bishi busy hoi jai o. Aji toh tiffin karne etu lui jao naki koi kena na he. Etu sukha gahori mangso aro squash aro beans khan na mila mili bana la thakishe de. Moi etia hali dibo tiffin te. Imane lobo aro rakhi thakile bi na, deri nakhai na thakile bi biya hoi jai na, etu karne imane lobo. Morning te sob nakhaile bi Din te aro sam hoi jaile kun kun bhuk lagile bi bhat thakile mon aram na. Thanda bhat hoile bi thakile mon aram ase de. Bhuk lagile bi bhat thakise koile toh bhal ase. Aro thanda bhat bishi ase, gorom bhat aro bishi loi jabo lagi ase. Imani lobo. Deri bi hoi jaise de aji toh. Din te toh sui te tupi lagabole napara hoi jai, hoile bi morning aro sam te toh na bishi thanda pongchi ase de. Alag jaga thanda nisnai aro ghas pani bi te bi thanda ahi jai ase de aro na. Sui te tupi khan lagai le hi santi pai morning sam toh na. Din te toh ena lagabole chance nai, gorom bishi hoi jai, sunlight olaise koile na. Jai ase de basket te tiffin siffin cha khan saman sob bukhi na jai jai ase de dukan te. Morning eman cloud ase. Etia toh pongchole time hoi ase. Pongchibole time hoi ase de. Etu turning olop pra kurina na pongchi jabole ase. Chang toh dukan toh pongchibole ase. Jo highway pongchibole ase. Highway pongchi ase. Ajikali rasta left side, right side te na, etu ki la flower khan olai thaki ho. Etu eman sundur dikhi thaki ho. Moi bishi din dikhi nai ase hoile bi aji thuri na sai ase de. Eman sundur ase, etu bi ase aro. Etu na, eman cute dikhi de etu. Tai la ghas bi kata kata ase de, hoile bi ki laga flower ase etu najane. Eman sundur para thuri ase o. Phale bi ase. Etu bi eman sundur ase de. Enika na, rasta osor khan de na, enika bishi olai ase. To ane moi bi flower sai bole yate rukhise de. Etia toh chang pongchole ase, dukan pongchole ase. Pongchi ase to. Yate ase, moi etu pathor opor te bi ketiaba rakhi bishi hoi jaise koile na. Etia toh moi bi dukan pongchise de, pineapple olai kena apni khan ke dikhabo. Rakha piche de dikhabo de hoile bi na. Yate pongchise de. Anas toh etu ase. Bishi morom para sumo ekta rukhi kena na jatra kuri dise, bhal para kuri dise. Tai bi sumo driver bi sai thakile thank you so much ase. Aro tahan passenger lui kena ahile, customer lui kena ahile, moi khan bi tahan ke peace khabi na enika bi koi de. Hoile bi tai aji toh etu kuta mangi thakise, driver toh, hoile moi bi dibo para nai, kile mane concentrate dam bishi ase na etia time te. Etu karne moi driver ke bi anas kuta toh dibole para nai. Moi anas etu kuta dibo napara karne biya napabi de koina etu sumo driver para sai thakile bi na moi etu koi di ase de. Aro koa nisna peace toh moi khan bi khelai di driver ke, kile nakhelabo, khelabi khabi koi thake, hoile bi aji toh tai peace toh nakhabo, kuta hi dibi koise, moi bi dibole para nai, kile manu laga concentrate dam olai dia nai, etu para dia nai, etu ne tai sai thakile sumo driver ekjon kun ase najane, tai hi janibo, by chance saise koile etu karne biya napabi de koina etu bi koi di ase. Moi la anas pineapple dukan tu etu ase de. Etia moi dukan pongchi jai na etu bi arrange kuri dise. To viewers, aji laga moi la video to iman te end kuri dibo. Apni khan moi la video sai dia karne thank you so much. Aro next video te log kuro de. Bye.